Khosung khat ahin, nungah khat le gollhang khat ana kilungset ahin, hiche gollhang pa jong hin nungah nu hi ana lungset mama jeng ahin, chule nungah nu jong hin gollhang pa hi ana lungset mama jeng ahin, hinlah gollhang pa hi mi genthei te ana hin, nungah nu te vang hi ahouva hou jeng, abol a bol thei jeng u ana hin, hinlah hiche chu ipi hung soh tam, thusim hi apat a pat ajona chan gei ana ngaichai dingin kahin tem uve. Thusim chu ana sei pan tau hite. Gollhang pa hin nungah nu hi ana lungset in, hinlah nungah nu jong hin gollhang pa ana lungset in, gollhang pa hin nikhat hi hiche nungah nu hi a in uvin apuijin ahile, hiche a in u alut masanga chun nungah nu chu insungin asol lut in ama chu pamlangin ading tan ahi. Chuphat na chun nungah nu jong chu alut in ahile, hiche gollhang pa hi anu lele ana umin, hiche anu koma hin aseiyin, ibola kei lele bou hin sol lut na, ama khu hung lut lou ham, tin anu adong tan ahile, anu in ama khu aneo laiya apa ana thi ahitan, achangseh a hung kichem a, koimachan jong ana kivoppi nom jilou, chujeh a khu tuchan a khu lungna a ahi, ti aseipeh tan ahi. Chomkhat jou phat in ahile, hiche nungah nu hi a in langa achen ahile, amaho hi mihausa te ahi jeh uvin, apa hi mun gamla tah gamchom a kona hung ahin, chuphat na chun apan jong hiche nungah nu chu aga kouvin, nang dingin tunin kipana thilpeh khat kape nomin, hiche vang hi nangin jong nei noppeh tete dingin nakoma katao masai, ati tan ahi. Nungah nu jong chun, ipi ham hepa, neipe jengin, atin ahile, hilang kanatohna mun langa chun kachen ahile, nang dingin gollhang hoitah, phatah, haotah khat kahin mun, ama toh hon nakichen tete ding ahi, tin asei tan ahi. Nungah nun jong adonbut pah in, ken jong hepa, nasei chu kada poi, hinlah ken jong khosunga hin kingaipi, kilungsetpi khat kanei je, tin asei tan ahi. Apa jong ahung lunghan pah in, koi ham, ama chu gangchel in khatvei in in hin puijin, tin asei tan ahi. Nungah nun jong hiche chu gollhang pa, pasal pa khosunga akingaipi pa chu akouvin, kapan khatvei nakimupi nomin, chule kapa hi standard sah ahi jeh in, lungset tah in nahung tengle von hoi tahtah, tokanal tahtah, chule kengkoh suit in hung kisemin, tua chapal sandal nase ho hi hin se hih ven, tin asei tan ahi. Hinlah pasal pa jong mi deulou khat ahin, ama hi aneova pat a hitia chu aloi gol a nalhalou, kivoppi lou, mi sei ngailou ahi jeh chun, nungah nun sei chu don talouvin, chapal kisein von nong se dehduh akivonin, nungah nu te insunga chu alut tan ahi. Nungah nu te insunga alut un chun akeng aga hel pelin, apa koma chun, ibola neikou ham, ipi thu um ham, tin adong tan ahile, apa chu hung lunghang pah in, nang koi nahi a, ka in uva tia hi nakeng nahel pel a nung jeng ham, tin asei tan ahile, gollhang pan jong, ipi thu ham, athu sei tadin, atin ahile, kachanu hi midang toh kichensah ding kati tan ahi, atile, hichea chun pasal pa jong ahung dingdoh pah in, hiche chu hithei lou ding ahi, ken ama hi kalungset tahtah ahin, chule ama toh neikhen leu vang nachung uva thil lentah kabol ding ahi, tin asei tan ahile, hichea chun apa jong hung lunghangin, nang migenthei in keiho chunga ipi, keiho insunga nabol thei ding ham, atin aseiyin ahile, hichea chun achanun jong ahin phoh in, aphatai, aphatai, atin, hichea chun pasal pa jong ana chedoh tan ahi. Chuphat na chun numei nun jong pasal pa chu khatvei kimupi ding ati tan ahile, hichea chun pasal pa jong akimupi dinga chun jan hin angah tan, pung 12 lang ahitan, nungah nu chu ahung mong mong tapon, phat chomkhat jouvin nungah nu chu ahung lhung pai jin ahile, akimuto lhonin, hichea chun pasal pan jong, kalungset val, kangai val jeh a nang kanga, kanga jeng ahi, tin akolin ahile, hichea chun nungah nun jong, tuna hi nang toh kilungset thu sei ding hilou a, kikhen ding thu sei dinga hung kitai, atin ahile, pasal pan jong adong pah in ahile, tuna chu kimutopi dinga nang kakou u ahin, hichea chun ka in uva kahungin ahile, kanu le kapan gate in eina ngah lhonin, thal ana choi lhonin, hiche thal a chun kapa in, nang jong kachan hin, naneova pat a kavoh khah lou nin, nakap mong nakap dih dih ponge, ahinlah kasei hi neingaipeh lhonin, ajeh chu ama toh hon nakichen le nahinkho a nagenthei ding ahin, tua ken kalhen pa vang hi nahinkho a nop nasah ding ahi, hiche kilhen in nanu napa nalungset nam le laiya nadong pa hi nalungset nam, tin adong tan ahile, hichea chu nungah nun jong, Henu hepa, nang joh kalungset in e, atin hiti chun anu le apa umchan thu ho chu aseiyin ahile, pasalpa jong chu alungna behseh jengin akap in, ibola khen ding thotho chu, ibola neina kingaipi ham, neina kilungsetpi ham, tin adalha tan ahile, numeinu jong alungnom dehpon, numeinu jong in langa ache tan ahi. Phat chomkhat jouvin kichen ding thu ahin sei tauvin ahile, hiche gampam a mun chom a apan ahin lhenpeh pa chu ahung tan, akicheng uvin, hiche pasalpa chun numeinu chu akipui tan ahi. Pasalpa numeinu akipui jouva chun, hiche pasalpa te background hi kakikhol kit le ama hi anu le apa jong umlou ahin, api apu chule anu neo pa neo tho um ahin, anu neo pa neo tho api apu tho ana phamo lheh jeng uvin, chua chun numeinu jong hin ama hi nungah nu hi mi deu lou ahi jeh in, api apu tho chun iti hou vang un ana deu ji pon ahi. Ahinlah hiche ajipa jong hi akinaisah pon, toh jong akitoh khahsah nom pon, ama hin alunggel in khosunga akingaipa, akilungsetpa bou chu alunggel in agel jing jengin ahi. Phat chomkhat jouvin hiti chun ahung che, ahung che jengin ahile, nikhat hi hiche tehsepi hin atehpi chu bati ding hingin ama chun nakhi ho chule nakhut jem ho chu kei neihin pen, ken nakoi tup peh nange, atin ahile, numeinu jong chun ahin donbut pah in, hiche hi nangin nakoi theilou ding ahi, ken kakikoi tup ding ahi, tin ahile akinah hon chua chun achapa jong chu service a che hin ahung lhun phat na chun, hiche chu api le ajinu kinah chu amu phat na chun asei tan, asei in, Henu, koisah in, atin ahile, hiche chun numeinun jong, koisah ponge, ken kakikoi ding ahi, tin ahi. Chomkhat jou phat na chun hiti chun ahung che, hung che jeng uvin, phat chu hung chal, hung chal jeng uvin ahile, hiche chun hiche pasalpa chu business bol mi, mi hausa te ahiuvin, ahinlah hiche pasalpa chun hitobang a chun in chu ama hin 100% la chu 75 hi ama hin ana kilah in, chule adang sese hi anu te ho chule api te ho hi ana pen ahi. Ahile hiti chun phat ahung chen, ahung chen ahile, hiche chun lekhathot khat hi ahung kithot in, hiche lekhathot chu aga vet in ahile, hiche lekha chun, nang toh khatvei kakimuto nom e, tin hiche lekhathot chu amu tan ahi. Hiche chun aman jong lekha chu a reply pah in, koi nahi ham, ipi mi nahi ham, hoilai kimuto ding nati ham, tin asei pah in ahile, aman jong hoilai ham khat chu asei peh in, hiche chun kimuto ding akigong hon tan ahi. Hiche chun ama jong achen akimutopi in ahile, hiche akimutopi pa chu koidang ahilou, masanga khosunga ana genthei jing gollhang pa chu ana hitan ahi. Ahile pasalpan jong chun, ibola tuna hi nei kimutopi ham, atile, nang chunga hin thil khat kabol nom in, hiche chu koimacha jong kahetsah nom pon, nang bou kahung hetsah masat ahi, tin adalha tan ahi. Chomkhat jou phat na chun hiche pasalpa chun loan a jong hi mihaopa chun sum ana la hin, hiche loan ho jong chu asa jou tapon, hiti chun ahung genthei tan, hiche ho chu ahin bol a chu hiche khosunga mi genthei pa chun ana bol ahi. Ama jeh chu ama hin business lentah khat ana bol in, hiche khosunga akingaipi nu toh ana kikhen jouva kona chu business langsang hi ana bol a, hiche pasalpa hi alampi hi ana suhtang le, ana suhtang le ahi jeng tan ahi. Chomkhat jou phat na chun hiche pasalpa jong hin numeinu hi adong tan, koi mong mong hi tobanga ka insung geiya kichem jeng atam, ka inchen ho jong eisugenthei peh jeng tan, atin, numeinu chun koi ham adong in ahile, hiche chun aman jong alim avetsah le, koidang ahilou, masanga akingaipi pa chu alim chu ana mu tan ahi. Chomkhat jou phat in numeinu jong chu akihetmosah jengin, ahinlah hivang a chun alungsung in vang kipana khat, kipana hi anei thei tapon ahi. Chomkhat jou phat in hiche khosunga akingaipi pa mi genthei pa chun party khat abol in, hiche party a jong chun amani tua akingaipi nu toh ajipa chu kou dingin aloi ho aseipeh tan ahi. Hiche chun amani jong akou lhon in ahile, hiche akou jouva chun amani jong ache lhon in ahile, hiche alhun lhon phat na chun pasalpa chu, mihaopa chu hiti chun aloi gol ho toh hinkho amang khom in ahile, hiche chun hiche mi genthei pa jong chun numeinu chu chair in atouvin ahile, lekha khat aga pen, lekha chu aga vet in ahile, room number 808 akisun tan ahi. Umdan chu chulai a chu kimupi ding ati dan ahi. Hiche chun ama jong achen ahile, hiche pasalpa chun, mi genthei pa chun numeinu koma, nangin hitobanga chu sum le pai nei gou nana vet uva neina khen u hin, tun ven, ima jouse kalhing tan, nang dinga jong lhing mong mong kahitai, tin aseiyin ahile, numeinun jong pasalpa chu adonbut pai jin, gelse hih in, nang kalungset vangin ken hinkhoa chenkhompi ding kanei tai, tin aseijin ahile, pasalpa jong lungnen, nei lungset, nangin neina lungset ahin, nalungsunga kaman lou ding kakihet ni, kei jong, kei lungsung jong nang namang poi. Hungin kicheng tate, tin asei jengin ahile, hiche chu numeinu chu anom pon ana dalha tan ahi. Hiche chun pasal pan numeinu chu anung a chun adingin, namasanga thil kahin bol ding hi ipi ham, nakivet in, tin asei tan ahi. Hiche chun, hiche migenthei pa jong chu, hiche nungahnu te insunga chun ahung sunglut cheh, ahung sunglut chan, api te ho, chule apu te ho chu ahin kihoupi pi in ahile, hiche chun phat ahung che, ahung che in ahile, hiche a insung uva chun ahung lutdoh tan, chomkhat jou phat na chun, hiche insung uva chu, hitabanga chun ahin johsah tan, hiche ahin joh uva chun, hiche pasal pa hin ana kichoh in, hiche migenthei pa hin ana kichoh in, chule sum mong tamtah ana kichoh in ahile, hiche chun nungahnu le mihaopa le ajinu hon umna ding ana hethan tapon ahi. Phat chomkhat jouvin ahung chen, ahung chen ahile, hiche in chu, hiche migenthei pa chu ana um hitan, amani apotdoh lhon phat na chun, hiche migenthei pa jong chu insung in alut in ahile, room sunga chun amani umchang ding dan chule lupna lang hoa chule hoilai lai hi amani umchang ding dan chu amu jin, alunghang lheh jin, ama le ama chu akitom jin, insunga chun akitom jing jin ahi. Phat chomkhat ahung che jou kit in, hiche numeinu le pasal pa chu hiche migenthei pa kom chun ahung kile kit in, nathilbol hi aval behseh tai, lungset tah in keini hinkho ding jong eigel in, umna ding touna ding mun jong helou khoma tia hinkho mang kei lhon tan, neh le chah ding jong kanei jou lhon tapoi, lungset tah in nei ngaidam in lang, aban vang hitabang hin kichem da tan, tin ajipa jong chun ngaidam akitom in, chule ajinu jong ngaidam akitom in, chule hiche ajinu pa gei chun ngaidam ahung kitom in ahile, hiche pasal pa jong chun hitin ahin sei tan ahi. Tuna nanghon kakoma ngaidam nathum hi, naneo beh, nakineosah u hi aval behseh jenge, hinla nang kom uva ngaidam kahin thum uva chun khatcha jong eina don pouve, tin adonbut in ahile, hiche a chun aman jong hitabanga chun ahin gel, ahin gel in ahile, ahin gel theidoh tan, hiche chun ahung kihouto uvin, ngaidam akithum to uvin, hiche chun amani jong chu in mun chu ana lepeh kit tan ahi. In mun ana lepeh jou uva chun amani jong lungmong sel in akicheng lhon in, hiche pasal pa chu akho langa chun akile kit in, hiche lang akho langa chun ji anei tan ahi. Tuna thusim isei u chu hichan chun kichai tan tin, athusim kasei chu nahet nong nahet thei lou maithei u ahin, kicheh jong kicheh lou maithei ahin, hinla amasapen ahin, aban aban tin le thusim kahin sei, kahin sei jeng ding, kei jong kahung thip cheh cheh jeng ding ahin, hinla tuna thusim isei u hichan chun kichai tan ahi. Kakipah e, thusim ngai jouse nabonchauva chunga kipa thu seijou lou kahin phong e.